Лезги кьиса. Ханди садра кас бубадивай хабар кьуна: ички хьун хийир яни зиян? Кас бубади жаваб гана: Хан, вун сагърай, итим итим ава, и кар суфрадихъ чир жеда. Ханди гьа сятда вичи тӀваруниз лайих суфра ахъайна, гъилибанриз буйругъна. Са акьван вахт алатнач, суфрадал чехир, кабаб гьазур хьана. Нез-хваз кефиниз акъатнавай ханди манияр лугьуз, кьуьлериз экъечӀда. И чӀавуз кас бубади лагьана: Аквазвани, хан, чехирдикай гьикьван хийир аватӀа? Ам ваз лап кутугнава. ГьакӀни кьиле гар авай хан кас бубадин тарифдин гафари генани вич вичелай алудна. Ам захъ хьана. Ада вичин хазиндардиз лагьана: И акьуллу кас буба къизилар гана рекье хтур. Хуьруьз хтай кас бубади а къизилар кесибриз пайиз башламишда. Пиянвал алахьай ханди тадиз балкӀандал хкаж хьана кас бубадив агакьарна: Я ахмакь, бес вуна ичкидикай хийир ава лагьана хьи. Хан, вун сагърай. Хийир гьамиша садаз жеч хьи, лагьана кас бубади.